Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, nĩsyelilika mwendonĩ wa saa 1:30 wa kelĩ wa matukũ 18, mweinĩ wa kelĩ na mwakanĩ wa 2025. Nena ũkethana na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nye nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nĩ nake Teresia Mwende nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Na eka twambe ũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩio Wambua kũkũlya Kindiki anenge Kalonzo Musyoka ndaĩa. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũvĩtya sekta ya ũiiti mbee kwa kũmĩvathĩa silingi bilioni 2. MCA wa Nuu Judith Wanza kũkũlya ndĩthya ya ngamĩle ĩvetangwe kĩsionĩ kya Kamũlũyũnĩ ngusanĩsyo ikethĩwe. Na livoti ya ũthĩnzi ya mũmanyĩw'a wa Mĩangeni kwonany'a kana aneekie kũthitĩa kĩw'ũnĩ. Vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩlĩlya, mũnini wa ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya Senate, Seneta wa Kitui Enock Kĩio Wambua, nĩwakũlya mũnini wa President Professor Kithure Kindiki aumanwe vyũ na ndeto sya kĩvũthya kwa ũteti wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na vandũ vake aililikana Kalonzo nĩwe wamũetie nthĩnĩ wa mesa ya ũteti kwa kũmũnyuva ta mũandĩki mũnene silikalĩnĩ ya President Mwai Kibaki. Seneta Wambua eweta Kalonzo nũkũendeea na kwĩkĩa silikalĩ kĩthiminĩ mavinda onthe, na vayingwa ĩvinda o na yĩmwe eĩsa kwĩyĩthĩa kwayanĩ ya President William Ruto. Benjamin Mwake na maũvoo. Seneta Enock Kĩio Wambua enda Kindiki anenge ndaĩa kw'oko kwa Kalonzo kwa kwĩthĩwa kwamũetie kĩwanzanĩ kya ũteti na ũtongoi silikalĩnĩ mbĩtu ya President mũtũtia Mwai Kibaki. Wambua nĩwakũlya Kindiki amanthe ũsũngĩo nĩkĩ Ameru, Aembu na Atharaka mate na mũsamo na ũtongoi wa President Ruto na aivetanga Kalonzo ũneenany'anĩ ũno. He knows very well kana mũndũ ũla wamũappointie kũlika into national politics nĩ Kalonzo wa Musyoka. It is Kalonzo Musyoka ũla watw'ĩkisye Kithure Kindiki secretary serikalini ya Kibaki. And I have always known them to have very deep respect for each other. Ndĩsĩ kĩĩ kĩkambia kwata Kindiki nĩ kyaũ kya kwenda kũsũngĩlana na Kalonzo. Nĩkwenda no ka pressure ka siasa, tu ka pressure koke ĩũlũ kidogo. Lakini mwambie avumilie tu. That's what it is. Avumilie. Kethĩwa nĩwie Ameru makwasya meteelete Kalonzo aseũvye serikali in 2027 nĩ kana malike serikalini. If he has a problem with that, then he should deal with the Merus. Mamũtavye nĩ kyaũ kĩmena thĩna nakyo na serikali yoo. I mean, he should not have a problem with Kalonzo. Kĩio nĩwatavya mũnini wa President ole vyũ ĩsilya ya kana Kalonzo no ekonye na kwina wathi wa silikalĩ, na yu enda Kindiki mbee okitĩe andũ ma Tharaka makwate ũthũkũmi wĩna wĩthĩanu silikalĩnĩ ya President Ruto matekũvathũlwa. Kithure Kindiki should not expect that there is any one day that Kalonzo will become a praise singer wa serikali ya Ruto. It will never happen. Kalonzo is in the opposition, na kazi yake ni kukosoa serikali. So, I don't know what the problem is. But I think I understand. Kalonzo is being very effective kukosoa serikali. So, makosole vai, maekane na makasiriko, hakuna haja ya makasiriko. After twokita, na Tharaka manengwa sub-county, manengwa code. Na the first time ma recruit andũ moo, when Ruto came into office, na Kithure Kindiki is a very senior member of that government, Atharaka recruitment ĩla yathele ya jeshi, mavatwa slot ya kũrecruit andũ moo, ma force wa kũ recruit andũ moo kũu Mumoni. I mean, when the people of Tharaka and the people of Meru mena woo nĩ serikali ya Ruto, it is because there are issues. So, badala ya Kithure Kindiki kwĩthĩwa na kũthata nĩ kũtavw'a syĩndũ sya Kalonzo wa Musyoka sya 2027. Na nũndũ yu nĩwe wĩ vau kĩvĩlanĩ, he should make sure that andũ maitũ ma Tharaka nĩmakwata good service and the service that they deserve. Nũndũ twamakwatĩe kodi na tũmanenge sub-county yoo. Ma recruit andũ ma jeshi kwoo, ma recruit andũ ma polisi kwoo, ma recruit KWS kwoo, TSC kwoo. If there is relief support, manengwe yoo direct, ti kũka kwambĩĩa kũ share na andũ ma Mumonĩ, because we have already given them their own code and they have a right kũtwaĩwa syĩndũ syoo. Ĩngĩ, Seneta Wambua nĩwaweta ta kyama kya Wiper meĩkwatya mũtongoi wa ODM Raila Odinga nũkũendeea na kwĩkĩa silikalĩ kĩthiminĩ, ateo ethĩwa ndeyũmbanĩtye kũlika ũtetinĩ wa ũlei ĩtina wa kũvalũka nthĩnĩ wa masemba ma AUC, mayũmũlasimĩthya kũkwatĩanĩa na Kalonzo. Raila ena majukumu manene mũno ma kũendeea na kũ hold the government of the day to account. Raila ena majukumu manene mũno kushirikiana na viongozi wale wengine kwa Azimio ku strengthen the opposition. Raila ena majukumu manene mũno ku make sure kana Kenya ina slide back to single party dictatorship. Raila a choose otherwise, nĩ right yake. So we will deal with it at that point. Lakini from where I sit, I don't see how he can choose otherwise. Lakini a choose kũthũkũma na Ruto, then nĩ choice yake, na tũka respect choice yake, na ithyĩ tũkaendeea. Na kũkony'a ũtongoi wa mbungenĩ, Seneta Enock Wambua nĩwalũmĩlĩĩlye Azimio nĩyo yaĩle ĩthĩwa ngalĩkonĩ ya ala aingĩ, vala wakany'a Spika Moses Wetangula kana ĩla veĩsa ũka mũtalatala wa kũmũvetanga kuma wĩanĩ, Azimio ĩkethĩwa ya mbee kũmwĩnũkya mũsyĩ vate tei. In fact, kwake kũinterpret ruling ya koti na kũrule otherwise, the courts must hold Wetangula in gross contempt of its own ruling. And that to me is final. There is no discussion about that. Kethĩwa a motion is brought to impeach Weta nũndũ wa gross misconduct na contempt ya court ruling, then from where I sit, ona vala nye ndi participate katika that impeachment, but from where I sit, Azimio should support that decision 100%. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui yĩwetwa kwĩthĩwa ĩnengie ũiiti mwanya wa mbee nthĩnĩ wa budget ya mwaka wa 2025, 2026 kwa kũaĩa sekta ĩsu bilioni 2 katĩ wa ila maaĩwe bilioni 13. Ilovia ii ivanĩĩwe kũthooa ndawa, kwaĩlya masivitalĩ na kũlũlũmĩlĩĩlya ũaanĩa wa ndawa na syĩndũ sya ũiiti kaũntĩnĩ ĩsu. Maovisa ma ũiiti sektanĩ nĩmaelesya kana kũaĩwa ilovia ii nĩkwaĩlĩte nĩkwĩthĩwa kaũntĩ ĩĩ yĩna masivitalĩ mbee wa 300. Aineena ũmbanonĩ ũmwe kũũya Kitui, maovisa kana ovisa aya matongoew'e nĩ ovisa mũnene Doctor Benson Musyoka nĩmaĩkĩĩthisye ekali ma kaũntĩ ĩĩ kana nĩyĩyumĩtye kũĩkĩĩthya ũiiti mwaĩlu, o na kũtw'ĩka silikalĩ ya nthĩ ya Amerika ĩnatilile ũtethyo wa ndawa sya mawau amwe ta mũthelo, ndetema na TB. Onesmus Kyalo na maũvoo. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩyavithũa mbanjeti ya kĩũthũkũmi ya mwaka wa 2025, 2026 ya kĩmanza kya mbee wa silingi bilioni 13, vala mũvĩa wa ũiiti ũvathĩĩwe ilovia mbingĩ mbee wa bilioni 2 kũlika iwangonĩ sya ũiiti Kitui, vamwe na kwambatya iwango sya masivitalĩ mbee wa 300 ala me kaũntĩnĩ ya Kitui. Aineena nthĩnĩ wa ũmbano wa kumya mawoni ma ene nthĩ ũla watwaĩwe maovisinĩ ma mĩtitũ Kefri Kitui, avisaa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti Doctor Benson Musyoka nĩwaweta kana masivitalĩ nĩmakwambatwa ndeve o na ala mekwĩ isionĩ sya ndũanĩ. Mwaka ũũ twĩ twambĩte kwĩ supplementary, initially twaĩ na allocation ya ndawa ya 350 million, but twongelelwa ĩngĩ kwa supplementary, twoka around 410 million. Mwaka ũũ tũendete twĩkĩte 416 million nĩ kenda twahakikishe kana masivitalĩ maitũ mena ndawa, nũndũ tũkwenda andũ maitũ mathi sivitalĩ makiwa makavoe ndawa. Nza tũkana different levels sya sivitalĩ, ve ndawa ila siawa sivitalĩ ĩsu. For example, ve ndawa ũtonya kũmĩkitya sivitalĩ ya Mwingi ũtamĩthĩa katika dispensary. Nũndũ pia andũ ala athũkũmi, madaktari ala mathũkũma katika dispensary, mai specialist ala mathũkũma sivitalĩ ya Mwingi na kana ĩno ya Kitui. Kwoou, ĩla wathi weewa vai ndawa, ve na vata wa kũeleswa nĩ ũla ũkũiita kana ndawa ĩno nĩvo nĩkĩ, ĩkĩtiwe yonthe naĩ kana ndiawa katika sivitalĩ ĩno. Ĩngĩ nĩwawetwa na kwĩthĩa silikalĩ ya nthĩ ya Amerika ĩnatelemile kũvetanga mũvothi ũla ĩneethĩĩtwe ĩvathĩa kĩnandũ kya ũiiti kũtetheesya mowau ma kĩthũi kĩnene, malaria na ũla wa mũthelo. Nĩwaweta awau ma mowau asu nĩmakwendeea na kũkwata ũiiti o na mũvothi ũsu watilĩka, ĩiweta kana nĩmakwĩkĩa mĩvango kũĩkĩĩthya mainanyamaaw'a nĩ mowau asu. To integrate the services. For example, budgetary cuts imwe nĩ affect athũkũmi ala mathũkũmaa na USAID. So, those services of TB, HIV will be integrated into our own services. Kana, labda na clinic kya TB na kya HIV kĩne kando, kĩiblendwa na services ingĩ sitũ sya kawaida. On the part of drugs, drugs ya TB na HIV, funding yasyo ndĩnamba kũtilwa. No ĩendee na, should that happen, we are having a conversation with the national government. The national government will be, if it happens, ĩna happen, but funding ya ndawa yovo, but should it happen, national government will take responsibility of that. We are having a conversation in the meantime. Kwoou, this is to assure our people that maika worry and maiwa methwe ndawa. Those drugs are very expensive. That will not happen. Maiwa methwe ndawa, ũkethĩa andũ ala maitũ maitũmĩa. Na mwene nthĩ ala mevikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kumya mawoni moo nĩmendie ivĩla ivathĩwa mũvĩa ũũ wa ũiiti itũmĩke ũndũ vaĩlĩte, mayĩelesya kwĩthĩa manyamaĩte mũno mavika masivitalĩ na kũkosa ndawa, mayũkĩlya mokũlyo nĩkĩ ndawa syĩthĩĩtwe ikosekana masivitalĩ. Nake avisa mũnyanya mũvĩanĩ wa ũiiti John Kamba nĩwaweta kana ndawa ila inengawa ĩvuso ya mbee nila syĩthĩĩtwe iitũmĩka mũno na sya kũiita mowau ala makwoneka mevinyĩa ene nthĩ mũno vaa kauntinĩ ya Kitui. Nũndũ ve andũ maitũ maũtavya nesa, methĩa nĩndĩ sivitalĩ na maybe ndinatreatwa nĩ athũkũmi maitũ nesa. Kitu ĩngĩ nakyo, kana mũndũ akwasya, nendie na ndinakĩkĩa ndawa ĩno naandĩkĩwe. Twaĩlĩtwe ũthi nesa tũikekĩe ĩla generalization, kũimwa ndawa. Wĩthĩe no, nĩ kana wĩthĩe nĩmatũtetheesya nũndũ ĩkwa andũ nĩ maitũ, athũkũmi ana nĩ maũ. Nĩ kana wĩthĩe nĩtwa deal na issues isu nesa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, MCA wa wodi ya Nũũ, Judith Wanza, nĩwaumya mwolooto wa kũvetangwa kwa ndĩthya ya ngamĩle ila syĩ kĩsionĩ kya Kamũlũyũnĩ wodinĩ, na ila syũwetwa ta syanangĩte malĩu ma ene nthĩ mĩũndanĩ. Wanza ĩngĩ nũkũweta ngamĩle ii ta syũwetwa ta ikomelile mĩũndanĩ kwa mwene nthĩ ũmwe, na vala mwene nthĩ ũkũweta kwĩthĩwa kwa ngamĩle ii kĩsionĩ kĩĩ ta kũtonya kũlua nduuthĩ kumana na ngusanĩsyo sya ndĩthya na kĩw'ũ. Lina Mũsangi ena maũvoo. Kavindanĩ kala ĩtambũkĩte kĩsionĩ kĩĩ, na vala ndĩthya ya ngamĩle ĩkũwetwa ta ĩkomelie mũũndanĩ wa mũtumĩa ũmwe kĩsionĩ kĩĩ kya Kamũlũyũnĩ, MCA ũũ wa Nũũ nũkũweta ene nthĩ ta manoetwe nĩ ngamĩla kwĩthwa syĩthĩĩtwe syũmaĩa malĩu mĩũndanĩ yoo. Nyie nasya andũ ma Nũũ nĩtũnoie nĩ ngamĩla. And I think nenda report ĩno ĩvikie County Commissioner, ĩvikie DCC wa Mwingi East, na ĩvikie ACC Nũũ, na OCS Nũũ. Andũ ma Nũũ twasya tũikwenda ngamĩla. Na wetha ve andũ amwe me serikalini nusu, nataka nielewe, nũndũ vaa ve Mũsomali ũla ũkũsumbũa andũ ũkwĩtwa Ismail. Na akũlw'a asya, mbele iko sawa. Na atembea akuĩte pistol. Andũ maitũ mekua pistol, andũ maitũ makuaa ũta. Na ti aĩ Mũkamba ndesĩ kwĩtetea, Mũkamba nĩwĩsĩ kwĩtetea. It's only that, nũndũ ithyĩ nĩtweekĩie ahadi na PS wa Interior. Nĩtwaneenanisye na mũnene wa Interior, Bwana Omolo Raymond, na atwĩa kabla tũtaneenea kĩndũ kĩngĩ, ngamĩla nĩsyambe kũsyoka Tana River. Mũũnda wakwa nĩvandaa ndengũ, na ngũvanda kĩndũ kĩtwa nzũũ, na ngũvanda nzoko. Ve kĩndũ kyumĩtw'e mũũndanĩ, lĩu ũsu w'onthe ngamĩla kyĩe na kyananga vyũ. Yu kwoou kĩla ndonya ũkũlya, nendaa kwamba kwĩw'a lĩu wakwa w'onthe. Wanzia nũkũweta mwamũlo wa ngamĩla ii kũvetangwa kauntinĩ ya Kitui ta waumiswe kuma kwĩ mũvea wa ũsesei wa nthĩnĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩmwe katĩ wa ndongoi sya kaunti ĩĩ ya Kitui, vala MCA ũũ ũkũweta ndeto ii ta itaaĩkĩwa mananĩ. Ithyĩ twetelela mwĩao ũsu na tweewa mĩvaka no ũla ũndũ yeekĩiwe since colonial time. Nenda kũmanya ngamĩla ila ingĩ siũtũngwa ĩtheo ĩ, ngamĩla sya nũũ syĩka ata, ngamĩla syĩka ata nũũ? Kya Ismail. Yes. Kya Ismail, na nĩw'o asya nĩ untouchable. Andũ ma nũũ nĩmũkũlya Ismail ĩ, eka ata nũũ? Kabla kesho ijafika, ngamĩla zote ziondoke na ziteremke. Ndio. Na wethe tinye mheshimiwa wa nũũ nĩngũtavw'a. Nũndũ ndikwenda andũ makwa maũsumbũa. Nĩ kĩsio kĩkumbĩlĩtwe nĩ mathĩna kauta, vala ĩngĩ ene nthĩ makũnie ripoti ya kwĩthĩwa kwĩna nzou kĩsionĩ kĩĩ, na vala meũweta mathĩna aa makwongelany'a na mbua kuwa nini ta mamavinyĩĩte kavaso. Nzou nĩsyaĩe vava, nĩw'o tũswitwa twetelelwe tũneneve. Ithyĩ twĩkwatya wĩva? Oyu nĩw'o kwĩna thĩna wa mbua, mbua ĩnauie nini, na andũ manang'ang'ana na mĩũnda yoo. Ũkw'o vai mũndũ ũvandaa mũũnda wake nĩ kenda oke aĩthĩsw'e aĩvwe. Ona wakethele vemwe nĩyo yaku. Kwa nini wewe unataka, na yeye kumbe aĩvaa andũ silingi 10,000? Serikali nataka niambiwe. Watite mũũnda wona wana 10,000. Wana 10,000. Na nũndũ nũũ tũtema serikali ila twasakũie. Soma, nĩna twana twĩ sukulu. Ve kala ke grade 8, na ve tũngĩ, na ve kana ka mũkũa nĩsomethasya ke university. Na yu nyie ndina kĩndũ, ona nĩetĩtwe 50,000 nĩ twa sukulu, ona ndina kĩndũ. Na ndiĩsĩ vala kĩkuma. Kwa hiyo nĩkũlekya serikali. Ethĩwa nĩvatonyeka, kĩndũ kya mbee, yũke nĩvwe. Nĩ vala yu kũlũma kwĩ serikali ya katĩ ĩvetange ngamĩla ii mbee wa ene nthĩ matanaivetanga. Nũũ nasya ngamĩla nĩsyume. Na nĩngwenda bwana Kobia, chairman wa NCCIC, naĩ ovisinĩ waku twĩ na Governor Malombe, na twĩ na County Commissioner wa Kitui, na wasya nũkwenda mũuo andũ ma Tana River na ma Kitui. Nĩngwenda ũmanya suo nyie nĩnũmĩsye nĩ mũuo mwaũ ũkwendekana mũndũ ũtinda kwaku na ũkomya ngamĩla mũũndanĩ. Na ithyĩ twĩkĩlaa mũvaka tũtheete kwoo. Na nini wanatafuta katika wodi yenu? Kuma vaa Kamũlũyũnĩ wodinĩ ya Nũũ Mwingĩ ya Katĩ, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Martin Mugambi, ũla mũmanyĩw'a wa Form 2 sukulunĩ wa sekondalĩ wa Mĩangeni International, na mwĩĩ wake weethĩiwe ũlelete kĩw'ũnĩ kya ndia ya kũthambĩa ya sukulu ũsu kyumwanĩ kĩthelu, anakwie kumanwa na kũthitĩa kĩw'ũnĩ. Ũyũ nĩ kwendana na livoti ya matakĩtalĩ na ala matwaĩĩsye ũthĩnzi wa mwĩĩ wa mũtũtia Martin Mugambi, vala maĩkĩĩthya kana vaiĩ mawonany'o o na amwe ma maũmĩsye me mwĩĩnĩ wa mũtũtia. Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Joseph Mutuma na Peter Ndegwa, ala nĩ katĩ wa matakĩtalĩ ala matwaĩĩsye ũthĩnzi ũyũ, na elĩ ala metĩtwe nĩ ngalĩko ya mũsyĩ maineena maweta kwa vamwe kana mwanake ũyũ ũnalikile kĩw'ũnĩ e thayũ. Na athitĩa kĩw'ũnĩ akw'a vau kwa vau, maivye etheka ũtonyekanu wa mũtũtia kwĩthĩwa anakĩtie kũawa na akoka kwĩkw'a ndĩanĩ ĩsu. And we have unanimously agreed that the cause of death is drowning, drowning in water. And the only question now we can't answer as pathologists is whether it was accidental drowning, suicidal, or maybe homicidal. Yeah, because there's also questions as to how a young man of 15 who is a agile swimmer can just drown in a swimming pool. And the question of whether he was having, you know, was intoxicated or overdosed with something comes into mind, and that's why we are suspecting maybe some chemical in the body. That's why we have taken the specimen to the government chemist. Matakĩtalĩ aa maweta kana yu kĩla kyatiala nĩ ũkunĩkĩli wa maovisa ma isalũ ma DCI kũmanya ũndũ mũtũtia Martin Mugambi ũnalikile ndĩanĩ ĩsu na kana nĩvethĩwa ũtonyekanu wa kwĩthĩwa ananyw'ĩte kana ananetwe kĩndũ aikw'a. Tumezoea sisi kama wanapatholojia, watu wengine wanakufa kwa maji wakiwa wameshalewa, lakini hiyo, we don't expect that in a school, but it's always to be careful to check if there's any drug which was used, the boy or the student or the learner at any drugs within him. That's what we are checking. But for that, not very necessary for a child like that. It's mainly very important for adults, especially when you find an adult has drowned, because it's not normal for somebody to drown, especially like that, in a stagnant water. Andũ ma mũsyĩ ala mevikĩte kũkũsĩĩa ũthĩnzi ũyũ na ala maanzĩsya mũvango wa kũthamĩsya mwĩĩ wa mwendwa woo na kũũtwaa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Nkubu kwa walany'o wa kũvangĩthya mathiko maineena nĩmaweta nĩmekũendeea na ũkunĩkĩli mbeange nĩ kana matheew'e kũkonya kĩkw'ũ kya mwana woo. Our question is, what happened prior to drowning? And it is evident that the school management wamekataa, walitukataza kuona CCTV footings from the word go. So that's where the story is. Pahali kuna between is when he was alive until he died. Because now that is where the problem is. This guy has no physical injuries, he is intact. So it means there is something that happened. Maybe bullying or we cannot tell that. But we want now to go to DCI so that we can be able, maybe they can facilitate us get the clips, the footage of exactly what happened prior to his death. Mũtongoi TV kuma sivitalĩ mũnene wa Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũisonga na mbee, ũkany'o nĩwaumw'a kwĩ ene nthĩ ma Yatta kauntinĩ ya Masakũ kwĩthĩwa me metho na kwĩvetangana na angangany'a ma itheka na angĩ ala me nthĩnĩ wa ikundi sya kũnengane mĩkovo kana shylocks. Akiumya ũkany'o ũyũ, MCA wa ward ya Matuu Judas Mbilindawa eweta ene nthĩ aingĩ ta matiĩtwe me avene ilingisinĩ ithi sya kũkova mbesa na nthĩnĩ wa mavalũa ma itheka, vala wamenda ene nthĩ mekale maikunĩkĩla mavalũa moo ma mĩũnda kana nĩ ma ũw'o. Aineenea ũtũinĩ wa Katĩki kyathĩnĩ kya mathiko, Ndawa eweta ene nthĩ aingĩ ta mavalũkĩte mokonĩ ma angangany'a aya aimenda kwosa mĩkovo nthĩnĩ wa mĩvĩa ĩla mĩĩkĩĩthye. Ben Mũsau ena maũvoo. MCA wa ward ya Matuu Judas Mbilindawa aineenea ũtũinĩ wa Katĩki Matuu kavindanĩ kala evikĩle kyathĩnĩ kya mathiko, nĩwaumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ ma Yatta na mũno mũno sokonĩ sya Kĩthimanĩ na Matuu kwĩtha me metho maikese ũvalũka mokonĩ ma angangany'a ala methĩĩtwe maivena ene nthĩ itheka syoo na angĩ kũmanyamasya kwĩsĩla ikundi sya kũnengana mĩkovo wenda shylocks. Andũ ma Matuu nĩnamũtaananĩsye na ing'ei syĩ vaa syetawa microfinance, na angĩ meetawa mama shylock. Ũendaa ũkakova 5,000, na walea ũĩva mayũka kũtavya syĩndũ sya 60,000. Yalũngilye andũ asu. Twalũngya andũ asu mathamĩĩie Kĩthimanĩ. Na ĩ make ũsneak back, makokotelelwa andũ ma Matuu. Nenda kwasya, the law is very clear. Even if you have a very good agreement with anyone, you cannot execute that agreement unless you have gone to court and obtained a court order. Nemba nĩ lazima ũkatave syĩndũ sya mũndũ. Ve mũndũ ũla ũnengetwe constitutional mandate na etawa auctioneer. Kwoou nenda ũmea, onemba nũkovethetye mũndũ kĩndũ, naĩ wakwĩte ũkoosa ĩtangi yake, eka ũkoosa kĩndũ kyake. Pavika va kwosa, you must go to court. Nĩ kenda ũkatavye court kana mwĩ na agreement, nĩ kenda court ĩagree naku kana ĩleane naku. Lakini kũikwĩyosea, you have got no constitutional mandate ma kwĩka ũu. Ndawa eweta ene nthĩ aingĩ ta matiĩtwe me avene ilĩngĩsĩnĩ ithi sya kũkova mbesa ikundinĩ ithi, na itina syĩthĩĩtwe iimanyamasya ene nthĩ aya na angĩ kwĩsĩla mavalũa ma itheka, vala wamenda ene nthĩ mekale maikunĩkĩla mavalũa moo ma mĩũnda kũthiana kana nĩ ma w'o. Emba nĩwĩsĩ wĩ kĩtheka kyaku, na wĩ na title yaku, na wosie wathi kwia ungu wa mũto. Wekalanga o kavinda, endaa ũkeka search, ũkamanya kana kĩtheka no kyaku kana kyasenzisie. Nĩmwĩw'a ũndũ ngũmũtavya? Ũmanya kana nĩ kyaku kana kyekie ata? Na mwoona ndimũnenga signals isu, ve kĩla kĩũtuma nĩnengane signal. Emba wĩsĩ wĩ na title yaku, enda wĩke search. Ve syĩndũ siendee na ite nzeo. Wĩkala wĩsĩ na title ũkethĩa yatw'ĩkie thangũ, na ĩvaumw'e title ĩngĩ, na kĩtheka kyatw'ĩkie kya mũndũ kyaũ ũngĩ. Namũkany'a andũ makwa tafadhali. Na woona wanenga mũndũ, ĩmwe wateea mũndũ kĩtheka, na wanenga ũngĩ, akatilanie, nĩ kenda anenge ũsu title yake. You must be extra careful. Ndũkate nusu, wĩthĩa anenganie eka 3. O ĩngĩ, Ndawa eweta ene nthĩ aingĩ ta mavalũkĩte mokonĩ ma angangany'a aya, aimenda kwosaa mĩkovo nthĩnĩ wa mĩvĩa ĩla mĩĩkĩĩthye. Nenyu ndimũkanie, Ngai ĩtũnga kũndũ. No namumya kw'o mũyĩtũnga kyaũnĩ. Mwĩsyoka kw'o mũkamanthe. Na mwaka ũtavĩwa mũingũnĩa simũ, ndikũnĩawa na ũtukũ. Wache watu waache kujirudisha huko. Wenda ũkova mbesa, enda ũvingũe bengi, Kenya Commercial Bank, Kenya Women, Equity Bank, na mũthi na PO Box. Lakini mũndũ ũkie avingũa katuka ke ĩtina, akwĩe yu vaa nĩ iCash. Kana angĩ meĩtwa no andũ asu onthe nĩnaisye vaa, ithyĩ ta county, tei mũndũ tũũnenga permit ona ũmwe wa ũtrade business ya mũthemba ũsu sokonĩ witũ wa Matuu. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make Ben Mũsaũ, twose ũthũmũo mũnini, nũtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu vaa wĩthaa ne kũ establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbaa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe ya kelĩ yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya ĩndĩ na nĩnaũthokya. Minista wa mwĩana wa makundi na ũtandĩthya mũnini Wycliffe Oparanya nĩwatangaasa ĩtambya ĩlũmu na yĩla silikalĩ yĩkĩte kwĩkĩĩthya vai na ũtũmĩi wa ilovia mũthũku mbionĩ sya sacco kwa kwambĩĩa matambya maĩlu ma ũthũkũmi wa atandĩthya aa. Aineenea ũmbanonĩ wa 10 wa kĩla mwaka wa atongoi ma sacco na ũla watwaĩiw'e mũkaawanĩ wa Pride Inn Mombasa, Oparanya nĩwaweta kana andũ ala meũkwatĩkana maitũmĩa ilovi sya atandĩthya naĩ nĩmekwosewa matambya ma kĩmĩao, aikũlya amemba masũvĩwe ũndũ vaĩlĩte. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala evikĩte ĩkomanonĩ ya ngwatanĩo ya sacco vaa Kenya, Oparanya nĩwaweta kana o mĩtũkĩ nũnavikisye livoti kwĩ mĩvĩa ĩla yaĩlĩte kwĩ makundi aa kwĩkĩwa ũkunĩkĩli nĩ kana ala makonetw'e na ũtũmĩi mũthũku kana kũlea kũatĩĩa mĩao ĩla yĩvo ya ilovia sya ene nthĩ ivikĩĩe kwosewa matambya ma kĩmĩao. Last week, I submitted a forensic audit report on financial mismanagement at KUSCCO to the security agencies, and investigations are already underway. Nũkũweta kana silikalĩ nĩyĩyumĩtye kũĩkĩĩthya kana sekita ĩĩ nĩyaĩla na kũĩkĩĩthya kana ilovia sya ene nthĩ inavikĩĩa kwaĩa mokonĩ ma sacco. To protect the integrity of sacco sector, the government is implementing decisive measures to address financial mismanagement. Individual found culpable will be held accountable through the appropriate legal and administrative frameworks. Ĩngĩ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ala makũtwaĩĩsya syĩko sya mũthemba ũũ, aiweta kana nĩmakwosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao. Moving forward, similar measures will be taken against any cooperative leaders who misappropriate or mismanage members' funds. Let me clear, this will no longer be tolerated. Ĩngĩ nĩwakũlya ngwatanĩo ĩĩ kũĩkĩĩthya kana nĩyathũkũma yĩ mwamba na mĩvĩa ĩla yaĩlĩte kũkitana na mathĩna ala methĩĩtwe maimekũmbĩla. As you are aware, KUSCCO is owned by you. Majority of you, you are shareholders within KUSCCO. Let me assure you that the government is committed to ensuring that KUSCCO is revived. Because as a movement, you need a strong voice at the top, a strong voice that will advocate for your rights. And for me, I see KUSCCO at the center of it. So be assured that as shareholders, as you strive to revive KUSCCO, the government is with you. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, amwaitũ ndiwa nĩ amwe katĩ wa andũ ala mavathũlawa isionĩ sya ndũanĩ, na angĩ moo nĩvatonyeka makethĩwa mesĩlaa ĩvinda yũmũ maũndũnĩ moo ma kĩũkwati. Kumana na kĩĩ, yu ene nthĩ ma wendi mũseo nĩmathuthw'a kũtambũũkya moko ma ũtethyo kwĩ ndiwa isionĩ kĩvathũkany'o. Ũthuthyo ũũ waumw'a nĩ Stella Nzembi, ũla nĩ ũmwe wa ene nthĩ ma wendi mũseo kũyĩ Kangundo, ũla wakomanaa na ĩkundi ya amwaitũ ndiwa kuma Kathĩinĩ, kũmanenga movundĩsyo me mwanya kũmatetheesya maũndũnĩ ma kĩũkwati. Ũneeni wake nĩwongelwa vinya nĩ mwene kĩvĩla wa ĩkundi yĩĩ, Lesa Mũtĩo. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Mwandu syaasya kana amwaitũ ndiwa nĩmethĩwa mavathũlĩtwe mũno isionĩ mbingĩ sya ndũanĩ, na ve elu maendee na ũkwata mbau maũndũnĩ ma kĩla mũthenya, ma kũmatetheesya kana kũmokĩlya na kũmakwata mbau maũndũnĩ moo ma kĩũkwati. Ũmũnthĩ nĩnooka vaa East Ward, Kangundo, kũsupport kĩkundi kya Kathĩinĩ Widows Women Group, ala maseũvasya savunĩ, na nĩtwamaetee mũndũ wa kũmavundĩsya kũseũvya savunĩ, Jik, Harpic na Star Soft. Na kĩtumi kĩla nĩkwatanĩte na iveti ithi nũndũ nĩmolĩtwe, community nĩ ĩthĩawa yĩũlĩtwe nĩmo mavinda maingĩ. Na kwoou nĩ commit kũka kũmatetheesya, kũma provide na chemicals ila mekwenda, na kũmanenga basically the kĩsomo kĩla mekwenda, nĩ kenda maseũvye savunĩ na maita, nĩ kenda me empower. Ĩtambya yaweta kana ĩtwaĩsye kona syonthe sya kĩlungu mbunge kya Kangundo na kũvikĩa ũtalo w'onthe wa amwaitũ ala me makundinĩ kĩvathũkany'o na onthe nĩ ndiwa. Na going forward, nĩtũsisya kana nĩtonya kũ expand, ona tũkamaete ngũkũ na syĩndũ ingĩ ila itonya kũmokĩlya nĩ kenda metegemee na maisomethya syana syoo, nũndũ iveti nĩsyolilwe na nĩ andũ aingĩ nĩmolilwe nĩsyo na nĩ syĩkwenda ũsomethya syana syoo na meona responsibilities ila syĩthĩa syĩ need mbesa. Na kwoou nĩngwĩ commit kwenda na ũmatetheesya. Nĩna group ingĩ already Kangundo North, Kangundo Central, yu vaa twĩ East Ward, na twauma vaa twendete West Ward kũmatetheesya. Kwoou nĩngũkũlya ketha ve andũ mekwenda kũtetheesya, moke tũkwatanie nĩ kenda tũtetheesye iveti. Kumana na kĩĩ, nĩwamenda kũĩmĩa mũuo kana ngwatanĩo na maũndũ angĩ ma vata katĩ woo, no kana matonye ũkwata maũteithyo kĩvathũkany'o kuma kwĩ makundi angĩ. Aithuthya makundi ala angĩ kana ene nthĩ ma wendi mũseo namo kũkwatana mbau na kũendeea na ũmatethya kana kũmongelela maũndũ angĩ ma kĩla mũthenya. Ndaketha ve na widows ingĩ syĩ ũtũinĩ syĩkwenda ũka mũjoin, mũvingũke na mũikwatanie inyuonthe nĩ kenda mũendeesye maisha menyu na mbee. Ĩĩ, ĩĩ. Ngwatanĩo nĩ nzeo, ngwatanĩo ya iveti nĩ nzeo mũno. Ĩĩ, kwoou kwatanai na mũivingũa mwenrole ingĩ, nĩ kenda tũkwatane ithyonthe tũtethanie. Amwaitũ ala mate ikundinĩ, nĩndomea mayĩũngany'e na ikundi, na mũno mũno ta ithyĩ ndiwa tĩkwatane nĩ kana tũkĩlany'e. Na nĩkwĩthĩwa Ngai nĩwũkĩlilye ũmwe witũ avikĩe na kũtũtethya, nĩmakũlya tũke tĩkwatanĩe vamwe nĩ kana tũkatethye wĩa na ĩtũtetheka. Lesa Mũteo, mwene kĩvĩla wa ikundi ĩla yakwata ũtethyo na mavundĩsyo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, aiweta kana nĩ unĩko mũnene kwoo, na ve waĩlu onthe methĩwe na ngwatanĩo, na amwaitũ onthe namo kwona vata wa kwĩthĩwa makundinĩ. Maũndũ aa metũte, ta savunĩ itaminwa kũvundĩw'a, nĩtũtetheka kwondũ wa kũthoosya, tĩie ta kĩnandũ tĩkaana mwĩso wa mwaka, tĩkasomethya syana sitũ, nĩkwĩtha ta ithyĩ iveti ndiwa nĩtwĩthĩawa na mathĩna maingĩ. Ũkesa ĩthĩa saa ingĩ teew'e tĩ avinyĩĩkĩku, na ũyĩsa ĩthĩa kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, savunĩ ũũ ũkatũtethasya, ndeto ĩno ĩkatũtethasya, syĩndũ syonthe ila taseũvya nĩngwona ikatũtethasya na ĩtatetheka mũno, ĩtatũnga mũvea, nĩkwĩthwa nĩtĩnaĩte, ũkesa ĩthĩa saa ingĩ ĩtenda kwĩyendesya na mbee, na tĩina syĩndũ sya kũũa i syĩndũ, tei na i mbesa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo ũmĩlonĩ wa sua, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Savunĩ ũsu waĩle kũnenga ĩsaa kana masaa elĩ ũtũlĩe vyũ. Ti sawa. Spika wa mbunge ya kaũntĩ ya Kitui, Kevin Kinengo Katisya, nĩwavyaĩe ĩtheka maũvoo ma kana nĩwe wĩthĩĩtwe kĩtina kĩnene kya mũaanĩko katĩ wa mbunge ĩsu na ũkava wa silikalĩ ya kaũntĩ ũtongoinĩ wake Ngavana Julius Makau Malombe. Kinengo nĩwaweta kana thĩna mũnene wa Kitui nĩ andũ ala mamwĩthyũlũlũkĩte Ngavana Malombe. Vaa aiweta aingĩ moo nĩ macartel na mĩw'a woo kavindanĩ kala mbunge ya Kitui ĩkũkũna wĩa wayo wa kũlũnga ũthũkũmi wa silikalĩ. Ayasya nĩmo matwaĩsya syĩko sya ũlũsani na kũsukumĩĩa mwene nthĩ akosa maendeeo. Aineenea vaa Mũtongoi TV kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Spika Kinengo ĩngĩ nĩwathana kana vai ũekeo ũkwĩtya kwĩ Malombe kana mũndũ o na wĩva, nũndũ vai ĩvĩtyo wĩkĩte, vala ĩngĩ wamũkũnĩa maleve mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka kwosa ũsumbĩ 2027. Nyie ndithũkũmaa ngũtanĩthya mũndũ, nũndũ nĩ Ngai ambetie vaa ĩũlũ wa nthĩ, na Ngai nĩwe nĩkĩaa e weka, na nzũkũmaa pia ngwatĩaa ũndũ mĩao ĩkwasya. Ve thĩna wĩvo, Erastus? Na andũ anini ta nĩmete macartel, mazungũkĩte serikali yitũ, makwenda kũya serikali yitũ, makũne syĩndũ naĩ ũndũ makwenda. Atwaa makũlĩ makwanza kwa atwĩ athũku. Erastus, ithyĩ ta mbunge, wĩa witũ nĩ kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa serikali. Kwĩ andũ maũng'ea mbee sitũ, ene nthĩ ma Kitui maumya koti woo. Koti ũsu wĩsĩkĩe wendaa va? Itwaĩkĩte ũsu mwĩao wa kĩthangathĩ. Yeah. Ta mbunge, na ngavana ekĩa kĩtole. Mwĩao ũsu wa kĩthangathĩ nĩwekĩiw'e, ĩndĩ kĩthangathĩ kitũ kĩtũmĩka naĩ. Twakũlya ũkweli, twakũlya ũkweli, vala ũkweli wĩ, ala macartel makũngana, makumya mbesa, kwanza nĩw'a weekend navĩtie, mendie maũngana maumye mbesa. Makya Kinengo, nĩwenie kũlikĩla tũe Kitui County. Nũkwona? Na maũngana maumye mbesa, maumanza o MCAs o anini, mauthi mamavũvũanĩa mbesa, maumĩa ĩ, speaker nĩ mũthũku tũmumye. Nyie natw'ĩkĩthw'e speaker nĩ Ngai. Ũkweli nĩ kana, ala andũ me anene mũno Kitui County, ona ngavana evo, mambenda ndw'ĩke speaker. Ĩndĩ Ngai wa mumo, ũla ambetie vaa ĩũlũ wa nthĩ, atũmĩa ala me MCA maitũ ma wendi mũseo, mangũnĩa kula, natw'ĩka mũtongoi wa mbunge, nyie ngongama na ĩvĩndĩ ya mũongo. Menda kũmbũa, memboe nyie ve kĩũnĩkĩa. Ngongama na ĩvĩndĩ ya mũongo, nĩwete ũkweli, ngũkĩa Ngai, na ngwatĩe mĩao ya Kenya, ũndũ katiba kakwasya. Kwĩsa kwĩthĩa Erastus ũweta ũkweli. Andũ maitũ ma Kitui nĩmathĩnĩte mũno. Ũsu nĩ ũkweli. Wathi masivitalĩ, kwĩ ndawa, ikĩnengwa athoa ndawa. Nĩ MCA athoa ndawa. Malelũ maitũ nĩmathũkie. Na tũwete ũkweli, tũkwĩtũvũa tũvũa serikali. Thi Kitui ũyu ũtembee umĩte Kitui Erastus. Malelũ nĩmathũkie. Kĩla tũkwasya ĩ, malelũ maseũvw'e, tũkwĩtũvũa serikali. Nũkwona? Andũ maitũ maendee kũthĩna. Kwĩ ndawa ona sya wa kuma nĩ nyamũ, ndawa syĩkw'o. Na kũtw'ĩka nĩ Kinengo kũvũa. Wĩsĩ ve kĩndũ kĩtawa kwa siasa ĩ, divertory tactics. Kana kũvũvũany'a andũ malee kunĩkĩla ĩ, ũkweli wĩva. Ve vandũ nĩumaa ngavana witũ. Ve vandũ nĩumanga mũndũ. So nĩtye wĩkĩo kyaũ? Ve wĩkĩo ngwĩtya. Nĩkwĩsa kwĩthĩa ve ũndũ nĩkĩte, nĩnawetie ũkweli, ngũkĩa Ngai na ngũkĩa andũ ma Kitui, kana ngavana witũ namanya kana ve lacuna ĩvo, term yake ya mwiso nĩ ĩno, katiba ka Kenya, Article 180, sub article 7. Kĩngĩ naweta ũkweli nasya kana ngavana, serikali ti yaku wĩ weka, na ũsu nĩw'o ũkweli, wenda kũthatathata. Nũkwona, nyie Kinengo nĩneena ũkweli. Serikali ĩno nĩ ya andũ ma Kitui, o naku ovo. We ta mũndũ wa Kitui no wasye serikali nĩ yakwa, o nakwa ta mũndũ wa Kitui no wasye serikali nĩ yakwa, o naku kĩthũku ta mũndũ wa Kitui no wasye serikali nĩ yaku. Ĩndĩ ndũngama ũkwasya serikali nĩ yakwa, nĩ nyoka, nĩ kĩla ngwenda. Hapana. Ngavana witũ wa Kitui, ithyĩ twĩ na ũndũ naku, nyie ta Kinengo, ndyĩ na ũndũ naku, tũthũkũmane twĩ na ndaĩa, ngwatano, wĩse kwĩthĩa ningĩ andũ maitũ nĩmathũkũma nesa. Ngongama na party leader wakwa, nĩmũkwate kw'oko yana kwova yana, wĩse kwĩthĩa vala tũtonya kĩvĩla kĩu kya ũsumbĩ nĩtwakyosa ta Akamba, wĩse kwĩthĩa ningĩ nĩtwathũkũma andũ maitũ monthe na Akenya kwa jumla. Ene ianda kĩvathũkany'o nĩmaendee kumya ũkany'o kũkonya mũisyo wa nzovi mbatane na ndawa sya kũmila kwĩthĩwa ing'ethanĩsye na ene nthĩ ma kĩsionĩ kya katĩ kya vaa Kenya, kĩndũ kĩla kĩtumĩte makili ma amũika maendeea kwĩthwa mũisyonĩ wa kwanangwa nĩ nzovi ĩĩ. Kĩĩ kĩũka kavindanĩ kaa kambeini kĩvathũkany'o ila syĩthĩĩtwe itwaĩĩw'e nĩ silikalĩ nene na sya kaũndi sya Mount Kenya kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa ii sya kũmila ita mbau sya matunda, vala yu wĩtano wa vamwe waumw'a kwĩ ene ianda onthe kũkwatĩanĩa kũmina thĩna ũũ nĩ kana kũtangĩĩa amũika aingĩ ala me ũnyamaonĩ mũnene wa kumana na ũtũmĩi wa mbũkĩ ii kĩvo kyang'aa na mbũkĩ ingĩ ngũne mũngũ. Ya family na ya mwana wake. Unaona hii kitu hii watu wanapika pika pika hapa. Ingine hata wanakoroga kwa nyumba, kwa maboma zao. Wameweka fence, hata hiyo ni kitu hatari, ni sumu wanawekea sisi. Imagine, hata ukikunywa saa hii, hata siku saa tatu utakaa uko mlevi. Na ni shilingi 100. Nilianza kukunywa pombe juu ya mashida. Kifamilia wamenikataa. Sasa mimi nikasema niendelee na kukunywa. Na nimekunywa kabisa. Lakini naomba Mungu anisaidie niache. Kutransform ndio uache na mambo ya pombe ndio ukuwe sasa umekuwa sober, haikuangi kazi rahisi. Inakuanga ni ngumu, lakini ukiweza kuacha, when you make your decision, ukisema ya kwamba mimi nimemake decision, sitawahi kunywa tena, inakuwa rahisi. Sababu wewe ndio umemake decision. Lakini ukibeba ugumu, itakaa ugumu. Make your decision na itakuwa rahisi. Ile program ambayo inaweza saidia hawa vijana, serikali ikiingilia, wawapatie kazi. Kazi za mikono, hawa vijana wafanye kazi, sababu wengine hata hawana kazi, wako na stress juu ya kukosa kazi. Wanaahidiwa makazi kila wakati, makazi, lakini hawapati kazi. Hawa vijana na wasichana wadogo, maisha yao iko hatarini. Government wakikosa kuchukua hatua, hawa watu hawana makazi, watajinyonga. Tutaendelea kusikia vifo, watu kujiua, sababu these people are desperate. Kwa sababu ya ulevi na dawa za kulevya, unapata vijana wengi katika mtaa huu ama tunapoishi, hawaendelei kimasomo, kikazi, hata kukiwa na what we call opportunities ikitokea, unapata hauwezi patia mtu wa huku kwetu sababu hakuna yeyote, wote wameathirika na pombe. So unapata the economy ya huku kwetu imeenda chini sana. We are coming to embrace them and show them that it's not the end. There's always something else we can do. We can recreate them. We can have some recreation activities. We don't have to get employed. We can show them the way out or to how to go look for jobs or maybe self-employ them. They can get self-employment and work for themselves instead of waiting for a job that's not coming. Mũthya, mũtongoi mathaũnĩ, mathaũ ana ma mũkondo wa kelĩ wa kũsindanĩa kĩkombe kĩnene Ũlaya, UEFA Champions League, kĩwangonĩ kya knockout nĩmekũthaũkwa kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. AC Milan yĩthokya Feyenoord mwendonĩ wa saa 2:45, na ĩndĩ mwendonĩ wa saa 5 sya wĩoo, Atalanta yĩkomana na Club Brugge, Bayern Munich ĩtitiane na Celtic, na ĩndĩ Benfica yĩthimana vinya na AS Monaco. Wĩmbĩkanasya ata? Nĩ saa 2 syatilĩka ndatĩka 13, na ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nĩ nake Teresia Mwende nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Kwa kũmũsyaĩĩsya mwendwa, twĩ na mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa wĩ naitũ mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtũkũalyũka na maũvoo mbeange kwa oyu. Tiwa nesa.